Дӕллаг Санибайы цӕрджытӕ ӕрбалӕууыдысты Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты фарсмӕ. Сӕрмагонд операцийы архайджыты фыдӕлтыккон ӕгъдау куыд амоны, афтӕ бафӕдзӕхстой Хуыцауыл. Хъӕуы фӕсивӕдӕй 35 ныртӕккӕ хъахъхъӕнынц Уӕлахизы сӕраппонд. Хистӕрты ацы мадзалы руаджы бафӕндыд сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Дӕллаг Санибайаг Цырыхаты хӕдзар мӕлдзгуыты губаккау ӕмызмӕлд кӕны. Хъӕуы цӕрджытӕ батагъд кодтой бинонтӕм. Хуымӕтӕджы нӕ. Адӕмы бафӕндыд ацы уӕззау рӕстӕг фыдӕлтыккон ӕгъдау сӕххӕст кӕнын, сӕ хӕстон бӕлццӕтты Хуыцауыл бафӕдзӕхсын. Ныртӕккӕ тохы цы фӕсивӕд бацыд, уыдонӕн уыцы хорзӕх дӕр ӕххуыс уыдзӕн. Мах ӕрӕмбырд стӕм ацы хъуыддагыл не ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Ӕртӕккӕ цы хабӕрттӕ цӕуы, ӕмӕ нӕ фӕнды Мӕнӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон сӕ кӕстӕрты куыд бафӕдзӕхстой сӕ дзордтыл, мах дӕр фӕнды афтӕ, цӕмӕй нӕм ахӕм ныхас кӕстӕртӕм рауади, мӕ, дам, нӕ дзордтыл бафӕдзӕхсӕм нӕ кӕстӕрты, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, фыццаг афтӕ мӕн гыццыл ӕмбырд, гыццыл, ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхсӕм. Ам райсомӕй суанг сихоры онг ӕвӕллайгӕ архайдтой куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Алчи сӕ йӕ хӕсыл банымадта ахӕм ахсджиаг хъуыддагмӕ йе вӕрӕн бахӕссын. Бирӕ мадӕлтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ хъӕубӕсты дӕр, нӕхъӕн Ирыстоны дӕр, нӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Гъемӕ нӕ фӕнды Хуыцауы ном ссарын абон ӕмӕ дзӕбӕхӕй сӕ хӕдзӕрттыл куыд сымбӕлой, Хуыцауӕй хой ракурын лӕгты дзуарӕй. Афтӕмӕй мах дӕр мӕнӕ нӕ сылгоймӕгтӕ сӕ уӕлхъус балӕудыстӕм, мӕнӕ бон цӕмӕй уымӕй сын ӕххуыс кӕнӕм абоны бон. Фынг куы сцӕттӕ, уӕд стырӕй-чысылӕй иууылдӕр ӕрбалӕууыдысты хистӕр уӕлхъус. Хъӕубӕстӕ загътой афтӕ: Хосы кӕстӕртӕн, дам, бакувӕм нӕ ӕргом дзуары бынмӕ ӕмӕ, дам, сӕ бафӕдзӕхсӕм, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ Уастырджи кӕддӕриддӕр йӕ рахиз къабазбын кӕмдӕр ахӕм арф Хуыцау ракӕнӕд. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы уал азмӕ ӕрфидар рӕсугъд ӕгъдау. Бӕлццон фӕндагыл куы цӕуа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг бафӕдзӕхсынц Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл. Уыцы фӕтк сын фыдӕлтӕй баззад. Уӕвгӕ хъӕуӕй ӕфсӕддон операцимӕ ацыд 25 лӕппуйы. Уыдоныл хъуыдыгӕнгӕйӕ сын Дӕллаг Санибайы администраци ӕмбырд кӕны гуманитарон ӕххуыс дӕр. Гуманитарон помощь сын нӕ бон кӕмӕн куыд афтӕ сын баххуыс кӕнӕм, чи кӕмӕн куыд уый бон афтӕ. Хъӕуы администраци дӕр ис ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, помощь тымбыл кӕнынц, фӕлӕ абоны боны тынг цӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй дарддӕр сын баххуыс кӕнӕм гуманитарон помощӕй. Хистӕртӕ зӕрдӕ дарынц, ӕфсӕддонтӕй алчи тагъд рӕстӕджы фыдыуӕзӕгыл дзӕбӕхӕй кӕй сӕмбӕлдзӕн, ӕнӕмӕнг уӕлахизимӕ, цӕмӕй ӕгас Ирыстоныл цин бӕрӕгбӕттӕ аразой. Гӕззаты Зӕринӕ, Бититы Давид, Ирыстон хабӕрттӕ.